पीला सूट दिखावा चाहता छेड़ती तन तेरा पीला सूट दिखावा चाहता छेड़ती खड़े लड़की रे वो खड़े लड़की दिखाइए मेरी जान खड़े लड़की आज लगना बैठी साइकिल के डंडे पे आज लगना बैठी साइकिल के डंडे पे रतन क्यों कर घुमा दूं हीरो होंडे पे रतन क्यों कर घुमा दूं हीरो होंडे पे अपन बच्चे में ना बैठ के इतने जावा बच्चे में ना बैठ के इतने जावा पछे पछे आऊं बालक का मैं कहते हैं पछे आऊं बालक का मैं फिल्म चंद्रावल देखूंगी फिल्म देखूंगी फिल्म तू कैसे देखेगी और मैं तेरा ससुरा पावेगा और मैं तेरा ससुरा पावेगा ससुर पे घूंघट कर लूंगी फिल्म चंद्रावल देखूंगी
कागड़ी छण छण बोले न बोले तेरी कागड़ी तारे गिन गिन याद तेरी मैं तां जागा रातां नूं रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातां नूं तारे गिन गिन याद तेरी मैं तां जागा रातां नूं रोक न पावा अखियां विचों गमदियां बरसातां नूं ओ हो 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 इश्क तेरा टुक टुक करती मेकअप तो करती अंग्रेजी पढ़ती गिट पिट तू करती जे मैं कोई न सादी विक्टोरिया तू कहती बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नच पैन दी पूरा लंदन ठुमकदा तू कहती बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नच पैन दी पूरा लंदन ठुमकदा पेरेंट्स, मदर कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ था, so we choose 2 winners. So the winner of mother dance competition is mother of Mishka LKG class and mother of Daksh Tanvi from UKG class. So kindly come on the stage for the prize. And for this, I would request Mrs. Alka Sharma, an educationist in New Delhi, to come on the stage and do the honors. So parents, can we have a huge round of applause? दोनों मॉडल्स की मदद I repeat again, parents kindly listen carefully. LKG, UKG and class first students of Red Rose model have to be handed over to the right side of the stage, and LKG, UKG and class first students of Red Rose preparatory have to be handed over to the left side of the stage. Parents, LKG, UKG and class first Red Rose model के बच्चों को right side hand over कर दीजिए, and LKG, UKG and class first Red Rose pre के बच्चों को left side hand over कर दीजिए. इनकी परफॉर्मेंस स्टार्ट होने वाली है. Dear parents, you must have experienced that our Red Rosians, in spite of being just 2 to 7 years old, are performing and dancing so well in coordination, displaying difficult dance steps and speaking skills, and most importantly, performing with lots of zeal and energy. This is the high standard of Red Rose, because for the management and teachers of Red Rose, sky is the limit. They want the children to be not just good, but excellent in every sphere, be it in academics or extracurricular activities.
In today's annual day, not even one child has been left out as all the students have participated. And also for not even one day, we had stopped with the academics part, that is daily written and orals and other extracurricular activities like mic days, smart classes, class activities, games, yoga, aerobics, etc. were conducted regularly in the school. Now, dear parents, it's time to welcome our students of LKG, UKG and Class 1st Red Rosians for their fabulous dance performances. So now, to come our LKG B kids who are going to mesmerize you all with their moves. Parents, you will be surprised to see their coordination and difficult steps. So let's welcome them with huge round of applause. Parents, please do clapping for them. पेरेंट्स, जिसने रिफ्रेशमेंट बॉक्स नहीं लिया है प्लीज जाकर काउंटर से ले लीजिए. पेरेंट्स, जिसने रिफ्रेशमेंट बॉक्स नहीं लिया है आप काउंटर से जाके ले लीजिए. Let me hear you shout! Come on!